I'm a superman. I'm a swagger man. Ainapeta nu Etop ko Kota kes egiaritos nabalasa kokison loko Bukedea. Alosikinet ainapeta nu ŋes erai airop apupok eredio ka asesenak TV East, noi noi ŋun lu emisikinitos programs luka eredio ageun abalasa itoni na Sabiti. Eprogram ban ejei obuni edula, otupakini bo ani, aparan na ikanyet. Koinyaut eredio, eh? Koikisai, koikisai. Itei ituŋa lu SS. Aso limok ŋa program ŋon, eredio jeta. Eprogram ŋon egeuni esaa 1 toni isaan 2, eprogram Ekoikisai. Idauni jo nen obuni da edula, obuni eprogram Akomat isaan 3 paka isaan 7. Akaulo na adesiar aboŋokin aiŋiset na eŋisitai, Moses Ikaralo Ogera Bugondo ŋes aponi oropai ke redio lo itosomai asola. Eyalama anu Etop Radio, ejaikini eoŋ eredio toma promotion lo ajai nokoni ŋisisere eoŋ aŋiseta. Ajai aitelekanar T-shirts luka Etop Radio, ka ŋun luka ikampunin lu imoriaritosi Pepsi, MTN ka Pilsner, lu da ipadicas ka Etop Radio, kotoma ainapeta nuka ekokota. Uncle Ben, ka Teso Viper Mada, aramak lu apaaran lu ayaŋarit Etop aisial ituŋa luko kison loko Kasilo, kesi da apotu ojalakis ituŋa iyalamasa adokitare na okuju, obalasi bala mam ti Etop enyou kotoma aiboisit ŋin. Apolokintok ikampunin lu da ipadicas ka Etop Radio kotoma ainapeta nu, kesi da iyalamasi noi. Doko noi agulanar, anu naarai enamba la bian, naposa agulasi bian, keda lolo, kekina lolo, ibagana ŋon, an bian. So, etumaite ka joko lolo noi noi. We are here for those support the public, give back to society. Recognize the efforts taking our soda and having us as a preferred brand. That is why we are partnering with brothers UBR and MTN. Emmanuel Belai, arucokinton Etop Radio ka TV East ka ituŋa, ŋes ebala ebe ainapeta nu kes eŋetakinos na ikanyet osabiti kalo okison lo Ocorimoŋin ko district aloko Katakwi. Eyalama eoŋ etau noi naarai atelekanasi ituŋa iboro, akoranar iboro, and aboŋosi ituŋa oreriai kece, eyalamasi. Alexander Makeyokori.